Hola chicos de YouTube, estamos con un nuevo video para el canal. Yo no subía videos hace mucho porque estaba ocupado, tenía que hacer mis cosas y eso. Así que ahora en la semana vamos a hacer muchos videos para eso. Todos los videos que no hice todos los días, que no estuve en YouTube, los voy a hacer ahora. Hoy, si consigo plasticola y jabón líquido, vamos a hacer un fluffy slime.